Vestramenn út í hægra vængi með sendingin á fjarsvæði Pétur Bjarnasonar. Pétur Bjarnason með skotið og þessi í netinu, Vestramenn eru komnir yfir. Sama Gísmitt, hann ræður ekki við þetta. En ég ætla að gefa Pétri Bjarnasoni það. Sendingin hérna hjá Elmar Atla á hægri. Virkilega góð, Jón Arnar gleymir. Skilinninn á vinstri. Inn á Íbrahima Baldi sem kassar hann skemmtilega niður á Pétur og þá er að Benedikt Vorin komin í frábæra stöðun og tegnum Benedikt vill fara hægri fyrir að vera vinstri. Benedikt Vorin kemur sendinguna inn á teginn og þetta er á fjær, Elmar Atli á vinstri og Elmar er að koma við 2-0 í uppbóta tíma fyrir álegs. Fyrirliðin Elmar Atli Garðarsson eftir frábæran undirbúning frá Benedikt Vorin. Þetta er út á Daniel hérna á miðsvæðinu. Það eru þessi gegnandi, snirtileg sendikana hjá Daniel, hér er Ásgeir og Ásgeir Sigurgeirsson er að skora fyrsta markið hér á 80 mínútu. Huguleg fyrirgjöf frá Kára Gautasinni, þetta er þessi sendikvinn inn fyrir frá Daniel og það er það vel klárað hjá honum með Ásgeiri þótt að hafi klálega viðkomið þarna. Út í vinstri á Hauk Már, hann tapa sér aðeins þannig að Hrannar Már er að rífa í hann. Haukurinn er skotið, þetta er klárlega brot og vítaspyrna, segir Ívar Orri. Þetta var ekki Hrannar Már aðsaki, þetta var Kári Gautason þannig sem að lendi í heldupötu vandræðum sný. Það gerir Jóhann Árni. Hann skorar öruglega því að smetlunum hann. Hægri. Og hér er Þórður Gunnar. Þórður Gunnar, frábær sprettur. Emil Ásmundsson skorar fylkina í forystu hér í kóttum. Matías Prest. Matías Prest með sendinguna hérna og þá kemur fyrirgefinn og hér er Þórhallur Víkingsson að tryggja bara fylkismönnum. Þrjú stig, allir við þar. Frábær. Snertileg sending á Höskuld. Sveir til varnar, Kristinn Jónsson finnur sér pláss hérna. Kominn á teginn, fastur bolti á fjær og Damir Muminović. Það koma blikum yfir hér. Þetta er 90 mínúta leik. Snertileg afgreitt sendingin hérna frá, eða hlaupið aðalega frá Kristinn Jónssoni og svo sendingin á fjær. Það sem ákveður fyrir Orra. Magnús, Fred þá, þetta er vel gert og Frednar er komunum hérna. Já, Magnús Þórðarson, hann mynda bara skotfotir og er að jafna metin með spynnu sem að fer í fjærhotni. Það var svo sem ekkert mikið meira áhatt í stöðunni, heldur hann að láta bara vaða sinna á Daniels tvídekkarinn í teiknum Magnús. Nú lekkaði þess áliðu sérna, Patrik Jóhannesson, Jóhannesson, það sér ekki fyrstur á seinni boltan. Þetta gerir Kristinn Reil, Ísak Snæðin er að kassan hérna niður fyrir Davíð Ingarsson. Heldur hlaupun áfram. Ísak sendi ekki næra, finna hann og hann bótar honum í stöngin og inn, frábærlega klára. Já, Ísak í stæði Þorvaldssyni. Sama fyrir þetta í Adam Örn, hann næri ekki að kljást almennilega við þetta. Haraldur Einar getur náttúrulega ekki gert neitt við Ísak Snæði þegar hann er öngu megin við hann. Bara býðu að sjá hann. Blikar eiga aukaspilni hér á hættilegu stað. Það er Patrik Jóhannesson sem hann tekur og snýr hann. Upp í hotnið, geggjum spynna frá Patrik Jóhannesson, kemur blikum í 3-1 hér.
Jón Guðni horfir hérna upp og Jón Guðni kemur síðan með skiptinguna hingað yfir á Óskar. Óskar Örn leitar inn í völlinn og sé þetta nokkrum sinnum Óskar Örn. Lyftir hann mínútu einu frábær bolti. Óskar Örn Hauksson leggur upp fyrsta markið hér. Víkingar ná forystunni. Valdimar Þór Ingimundarson með sjötta markið. En Mara meiri háttar sending hjá Óskar Jóni. Já, eins og við sagðum, hann hefur engu gleymt. Það er hann er út á öfugum kanti og færa hann og rykkir inn og frábær sending og eins og við tölum með fyrir lengi. Valdi var búinn að vera sjóðandi heitur fyrir vingana. Þetta var einfalt mark, góð fyrirgjöf og góð hlaup inn teginn. Sjötta markið hjá Valdimar á tímabilinu, sjá hérna Óskar kemur inn einlega vinstri fótinn og þetta er fullkomin vigta af sendingun og Valdimar stingur sér á bakvið vörnina og flikkar boltanum bara framhjá Arnamaðurinn á í markinu. Víkingur 1, IA 0. En einu sinni, þetta mars sýnir það hvað það er mikilvægt að hafa menn sem ég segi sko sem geta gefið almennilega bolta fyrir markið. Það er bara gull sígildi. Árni setur hann hérna háan, Viktor í loftinu, nær að flikkunum minn aftur fyrir sig og hér er Hinrik alltaf opnast hérna hæra myndin, dauðafæri, skamir að jafna myndin, þeir voru ekki lengi að því, þvílík byrjun hér á leiknum, skamir búnir að svara hér heldur betur, þetta virkaði ekki, flókin sókn, hann endar bara með marki. Já, þetta var geggjur sókn og gott fylg á þeim og þetta er bara geggjur byrjun á leiknum og vonandi verður áframhald á þessu, Þetta er sterkt skamenn að algjörlega koma til baka eftir að lenda undir á móti eigum að segja besta liði landsins. Þá er þetta veiknarlega sterkt. Hinrik Harðarson leggur boltan hér til hægri á Inga Þór Sigurðsson. Viktor næra flikkunum inn aftur fyrir sig. Hinrik leggur hann til liðar og vel klárað hjá Inga. Og vel tekið hjá Hinrik og lætur hann hafa hann beint í skotlínuna. Þetta er vel gert. Víkingur 1, IA 1. Óskar Örn lyftir honum hérna, menn skalla þetta í burtu, beint á Jón Guðna. Jón Guðni síðan með sendinguna, en Erik Sandberg les þetta. Sjáum hérna núna allt hérna, hægra meinn, sjáum við plássið. Ólifur Engurður bara einn tilbaka hérna. Skagamenn koma hér á fleigi ferð. Hér er sendingin fyrir markið. Þetta er eins auðvelt og það verður. Það er bara galopið og Viktor Jónsson setur hann bara í aukt markið. Hvar voru allir víkingarnir? Já, það er þetta sem ég var að segja, hodnin eru svo galopin og þeir eru náttúrulega ösku fljótur, sérstaklega Hinrik hann er fljótur og þeir ráði ekkert við hann að fæst ungu inn fyrir og bakvið á, þetta var feiknarlega velgert. Víkingur 1, IA 2, hér í Fossvoginum, þetta var ekki flókið, sjáum hérna, galopin, Ólafur Ekroð, svo einu til baka. Og Viktor Jónsson aðleitt á fjellstönginni. Þú sérðu hvað þetta er vel gert hjá Hinrik, sagði leggur hann bara á hann. Hinrik Harðarson, menn að segja að hann gæti verið búin að skora meira en hann er bara búin að leggja svo mikið upp sjálfur. Hann er með tvær stóðsendingar í þessum leik.